Sam 116. Sihna akipan a hotdam miin Pathian a phat. Toupa ka it ahi, ka aw leh ka ngetnate a ngaihkhiak ziakin, kei lam a a bil a hon doh ziakin, ka damsung tengin amah ka sam ding hi. Sihna khauhualten hon vial a, Sheol natnaten hon man a, mangbatna leh lungkhamna ka na tuak hi. Huaitakin Toupa min ka sam a, Aw Toupa, hehpihin, ka hinna humbitin, chiin. Toupa mi hehpih theitak leh diktat tak ahi a, ahi, i Pathian uh mi lainat theitak ahi. Toupan mi mawlte a humbit nak a, hihniamin ka om a, aman hon hondam ta hi. Ka hinna aw, ka khawlna ah kik ta in. Toupan na tungah hoihtakin a hihta ngala. Ka hinna sihna apan, ka mitte khitui apan, ka khete pukna apan na humbit ta hi. Mihing gamah Toupa maah ka vak ding hi. Ka gingta a, thu ka gen ding ahi, nakpi taka hihgimin ka om hi. Ka lungvaiin mi tengteng zuau ahi uh ka na chita mawk hi. Ka tungah a thil hoih hih tengteng ziakin Toupa kiangah bang ahia ka piak thuk sam ding? Hotdamna nou ka la ding a, Toupa min ka sam ding hi. Ka thuchiamte Toupa kiangah ka tangtun ding ahi, a mite maah, a mi siangthoute sihna Toupa muhin manphapi ahi. Toupa aw, na sikha ka hi, na sikha, na sikhanu tapa ka hi. Na hon henna na sut ta hi. Kipahthu genna kithoihnate ka hon lan ding a, Toupa min ka sam ding hi. Ka thuchiamte Toupa kiangah ka tangtun ding ahi, a mite tengteng maah. Toupa in huang sungin tualah, Jerusalem aw, na laitakah ka tangtun ding hi. Toupa phat un.